Wesh! Ouah, le tremblement de terre de bâtard! Il y a un tremblement de terre. Quoi? Il y a un tremblement de terre. La Rochelle est dans une zone sismique, on a l'habitude de petits tremblements de terre, on n'est pas dans une zone de faille, hein, et on est en train de faire des inspections, on me signale que